Kakip le hmunkip a ummi Lai miphun kan nu kan pa, kan u kan nau hna, dam in nan um cio hna maw? Lawmhnak kut kan tlaih hna. Tu ah Surngen kan osuh kan piahtana kong he pehtlai in Pu Ni Khuai, Pu Lian Mang, Pu Uk Bawi nih fianternak kan rak tuah lai. Surngen kan piahtana kong atu nan kan hngalhpi nak dingah Pu Ni Khuai nih atu a chimnak can a si lai. Keimah ka min cu U Ni Khuai a si. Keimah hi 1988 in Osu Zawata Ukatha ka rak ṭuan i a um ṭhan i a hnu bik ah Cezua Ochozi Tawang khan in a hnu bik ah ka rak ṭuan ṭhan. Tutan hi kan sur ngen he tazacuai le hnawhnak lawng tein a khat i ngaihchiat ngai a si. I sur ngen hi khuali kan si i Sentung, Tisen B, Tisen A le Surngen in khuali kan si. I Surngen hi innche inndawng 150 hrawnghrang kan si. Minung hi luzi hi 900 deng hrawnghrang kan si. Tu bantukin kan Surngen khua a buainak kong hi hlan chan kan pi kan pu chan in keimah chan tiang ah hin a rak um bal lomi si. Atu U Chan Hre hi keimah ka changtu si i U Chan Hre hi atu hi Surngen Osu Ochozi hmu a tuan atu ṭam khat hi a tuan si. Amah chan lawng ah hin atu hi kan khua ah hin tazacuai le buainak lawng tein a khat i kan ngei a chia ngai. Kan ṭuannak cu ka chim dih lai lo nan pakhat te ka rak chim lai i Surngen ah a um komi khua a sa komi inn dong 11 hna kha Surngen an si lai lo, me an hrawm lai lo, ti an kan hrawm lai lo, chiatnak ṭhatnak an kan hrawm lai lo, lam an zul lai lo tiah khua in ṭhawlnak nawl a kan chuahhnawh i ngaihchiat ngai a si. Cucaah cun atu Cezo Ochozi hmu nih hin zeitiang dah nawl an ngeih. Khuami a si komi hna zong hi chuah khawhnak nawl zong an ngei maw ti zong hi chim ka duh. Tana a ruang hi a bik cu zeidah si ka ti si ahcun lam kong a si. Lam hi cozah nih tisen bi in surngen lei kha ting zaruk bawmnak an kan pek i mah lampi kha vei tisen bi in surngen lei cawh ding ti acozah nih a min chuah i acozah min cu mah tisen bi in surngen lei cawh ding a si ko nain kan Ochozi U Chan Hre nih khan hihi cu keimah nawl a si, hi cu keimah ka hmuhmi a si caah keimah nawl a si, keimah nawl in ka cawhter lai ti surngen in a rak cawhter. I mah kha tisen bi nih an duh lo. A zei ruang dah kan lam pe si ve cu an ti caah vei ca an ṭial i acozah mi ning tein kan cawhpiak u ti kha ca an ṭial. Kanmah zong nih kanmah atu inn dong 11 hna zong nih hin a a cun cozah nawl ngai pe a ṭha cu cozah nawl kan ngai hna lo siah cun vei kan lam hna hi vei a kan zoh ting piak ṭhan sual lai ti kan phang caah a cozah mi ning tein kan cawhpiak u tiah vei anmah kha kan ṭhohkhan ve hna. Mah ruang ahcun sungen lam cu a duh lomi tiah atu kanmah hna kha piahtana an kan an kan sermi a si. I kan piahtana a ruang cu mah kha biapi bik a si. A hnu ahcun velh le vei hnakin a dong tiang lam kha a chuakmi a si. Cucaah cun atu chim ka duhmi cu hi kan piahtana hi amah a ṭuan chung ahhin cun a dai kho ti lo. Kan chim zongah chim kan chim kan rel zongah atu tiang an zeihmanh a hlei lo caah atu tan hi cu ṭuanvo ngeitu cunglei kan upa kan ṭuanvo ngeitu zong nih hna zong nih kan theihpi ve u ti hi chim ka duhmi a si. Pu Nung Khui a chimmi ah khan keimah ka vun peh lai. Keimah hi U Lian Mang ka si. Ka kum 30 kum thum ka si lio ah party kong si a duin hmu kum thum ka rak ṭuan. Cun 90 kum 90 kum hnih party nanganzi a thawk ah khan myone Chinlik du okatha zong ka rak ṭuan. Church chairman 90 kum sarih kum kua zazaka okatha ka ṭuan i thong hnih kum sarih thong hnih kum kua zazaka okatha ka ṭuan. Okatha kum ruk ka ṭuan. Lautu kilveng bu ah committee kum ruk ka ṭuan. 80 kum sarih kum in. Khrihfa upa ka ṭuan i nihin ni tiang ah Baptist Khrihfa upa zong ka ṭuan. 1990 kum in kum hnih 90 kum hnih tiang church chairman ka ṭuan. 90 kum hnih in 90 kum sarih area chairman ka ṭuan kum sarih chung. 2017 2019 AABC Athlete EC Lautu Association of Baptist Churches ah Athlete EC ka ṭuan i atu hi a ṭam hnihnak ka peh lio si. E ka nau le pawl hi okatha a ṭuanmi le a ṭuan hmu a ṭuanmi lawngte an si. Keimah hi ka santlai lo buin Lautu khuanu khuapa Lautu nupa nih hmaihngalh in ka si i kan innpa Aibur zong Aibur nupa zong nih hmaihngalh in ka si. Cucaah cun ka chim duhmi cu kan khua hin ok a ṭuan hmu ka rak thlah ka in okatha ka ṭuan chung le ka ṭuan khawh in okatha ṭuanmi pawl nih hin khua le ram caah chiatnak ṭhatnak ah ruahnak halmi ka si i ka ruahnak zong hi an lak i nihin ni tiang ah chunmang zanmang mah in khua le ram miphun caah a ummi ka si. I kan siaherhnak te cu kan chim tikah U Chan Hre cu kan ruahnak zong a lak duh lo i nihin ni tiang kan ruahnak a khat thiam lo. I atu U Ni Khuai chimnak ah cun kan piahtana kong hi khuanu pa ruahnak kha a lak duh lo caah cozah nih lam bawmhnak an kan pekmi an kan pekmi tisen bi le surngen kar hi tisen bi in surngen tiang meng nga si meng thum hi cozah nih an kan pekmi si le se to mai nan thok lai meng thum chung ti a si. Cu tikah U Chan Hre nih surngen in a thawk i tisen ele ah lam cawh ding a ti tikah kanmah zong kan duh lo, tisen bi zong nih an duh lo. Cozah nih an kan pek ning in kan tuah lo ahcun cozah in lak ṭhan zong a si sual lai. Cucaah cun kan nu kan pa simi cozah nih an kan chuahpiakmi hi ning in ṭuan ko sih kan ti i tisen bi zong nih mi solo yuan ci dah cozah amin sa ning in lam kan tuahpiak u tiah caan ṭial i anmah min an thut i kanmah surngen zong in minung 11 cu min kan thut ve. Kan duhnak cu tisen bi nakin surngen kha kan dawt deuh lo. Surngen nak tisen bi zong kha kan dawt deuh lo. Cozah nih a kan tuahpiak ning in kan tuah ahcun kan lam hi a ṭha lai i cozah nih a kan tuahpiak ning in cozah nih a kan pek ning in kan tuah lo ahcun an lak ṭhan sual lai ti kha kan ruah caah si. Khazam nu nih a rak tlung i a chimmi cu atu meng thum kan in pekmi hi nan cawh hmasa lai i meng hnih in nosei tuah ah kan in chap hna lai, lung kan in phahpiak hna lai, zipun kan in tuahpiak hna lai tiah khazai hmu nu nih a ti caah cozah nawl kan ngai ahcun kan lam hi a ṭha lai ti hnabeiseinak ruahchannak he min kan thutmi si. Cucaah cun amah nih U Chan Hre nih surngen nakin tisen bi a daw deuh min si tiah khuami kha thichia rawn hna i a forh hna i khuami nih an lung ṭha ti lo. Cucaah cun Solo Yuan Ci in khat caan hmuh bakin kanmah a sa ning in na lam na tuah lo ahcun phaisa kan in thohpiak lai lo tiah phung an rak chawnh i sehci surngen ni hnih an ve khawh in sehci kha tisen bia ṭhial i tisen bia ṭhial tikah tisen bi kan va kal hnawh lai i kan vuak hna lai. Cun surngen ah kan kal lai i sandah kan piah hna lai an ti. Tisen bi cu an va kal hnawh i pahnih thiluan lakin an velh. Cun surngen ah an rak kir i zanlei ah loudspeaker in mino ukṭha pa nih sandah piah cu au ciammam i a khuapi tein sandah an kan piah i vawlei an hrawm surngen vawlei an hrawm lai lo, ti an hrawm lai lo, mei an hrawm lai lo, lam an zulh lai lo ti kha an chim. Cucaah cun lam kan zulh lo ding, thaizing cu mei kan phiat piak cang hna lai, ti paih kan phiat piak cang hna lai an ti caah a zei hi dah nan kan piak piak lai ti kha kan hal hna tikah mino kha forh hna i keimah kha thi deng tiangin an ka vuak. Cun U Van Peng kha inn chung an lut hnawh i a hnakruh pahnih an khiah an vuak. Cun keimah zong cu a cunglei ka ha vialte hi an ka thlongh dih. Ha keimah zong cu 60 kum riat ka si i kum 70 minung ka si cang. Khua le ram caah chunmang zanmang manh in zeican tiang khua a rak ruatmi dah ka si ti zong kha an ka theih ti lo. Cucaah cun ka, ka fale kan fale pawl nih Hakha sizung ah an rak kan chia i nihin hi dam le kan si uvan peng cu tha tha ṭi hmanh in a tho kho rih lo. Keimah zong ka ka kehlei mit hi a ṭha a fak rih. Cucaah cun kan khua kan khua chungah dawtnak a um kho ti lo. Rualchan cingla pakhat le pakhat i remnak i dawtnak a um kho ti lo. Cin thong in U Cin Thong in thlalang vialte an khuai i vanpang an khuai piak dih ṭhalo tein an hrawh ve. U Sui Pum a dum hi vawlei an chilh i lung he vawlei he khatlak in thlai kho ṭhalo tein an hrawh i ngakhor zong an chilh piak i nga zong thi dih. Mah bantuk cun khualram ah hin buainak cu tampi a chuak mi si. Khan an kan vuak i thi deng tiang in an kan vuak caah U Van Peng le keimah kha Hakha sungah kan rak ra i sizung kan kai. Cun khua ah pa um lomi kha an fale an nupi le kan thah dih hna lai an ti caah khua ah um ngam loin an rak zaam i Hakha ah dawng thum kan um. Falam ah dawng khat a um. Tlangrua ah dawng khat a um. Ram ah pali kan pale pali an i thup i khatluk khan buaibainak um i an fale zong khua rak phanmi an um ahcun kan thah hna lai, an pa le kan tuah bantuk khan kan tuah lai an ti caah nihin ah Hakha ummi pawl cu khua ah kan luh ngam ti lo. Cucaah cun cozah le in kan nu kan pa zong nih khua kan panh ngam ti lo caah nan kan ruahpiak lo ahcun kan si kho ti lo. Khualram ah i duhdawtnak kha i remnak hnangam tein umnak kha a si kho ti lo caah atu hi khual ah kan um dih ti kha vun nawh ṭhan ka duh. I kan chim cia bantuk khan amah cu mi ruahnak kha lak duh lo i khuanu khuapa zong nih kan chimmi kha a lak duh lo caah amah nih khuanu pa ca in a hmanmi cu amah nih ṭhaingṭha a tuahter khawhmi kha an si i khuanu khuapa khualram caah ukṭha zong a rak ṭuan i Dawinzi-hmu zong a rak ṭuan ciami pawl caah kan kanmah pawl cu hnuchit kan si. Cucaah cun khualram ah a si kho ti lo ti kha ka vun langhter ṭhan. U Chan Hre hi kan khua le kan ram ah hi tluk in buaibainak tuah caah a ṭha lo caah myone Htwe ah voikhat kan report. Khazaing Htwe ah voikhat kan report. Pyine Htwe ah voikhat kan report. Wanci-cho ah voikhat kan report i voili tiang kan report nak nain a zizut piak in phuah piak cu um lo. Cucaah cun atu zong ah hin kan ṭial ṭhan i kan khua le kan ram ah hi bantuk buainak um i i duhdawtnak um ti lo tikah nan kan phuah piak lo ahcun kanmah zong hi kan khua ah khua kan sa thiam lai lo. Cucaah cun nuhmei ngakṭah khuami kan dihlak nuam tein khua kan sa ṭhan nak ding ahcun kan ochozu hmu pa hi kan phuah piak u tiah kan nawl ṭhan hna. Keimah ka min cu Uk Bawi ka si. Surgen ah Aduizi hmu ka ṭuan i thongkhat zakua 80 kum thum in ka ṭuan i thongkhat zakua le 90 le kum kua ah tisen na kaa ṭhial. Ka hnu le a luan ciami Ochoyi a ṭuanmi pawl hna kha an hnu ka zulh hna i keimah cu pakhat le pakhat an i sik an i velh tikah daihnak a tuahtu Ochoyi pawl an si. Cu ruangah thongkhat le zakua le 90 le kum kua in tisen kaa ṭhial tikah atu hi tisen ah tisen ah kan um. Cucaah atu khuabawi a ṭuanmi pawl hna hi ka zoh tikah atu hi minung hleinga hleili an si i a hleinganak hi U Chan Hrei a si. Hlan lio ahcun buainak te hna zong zeihmanh a um lo. Pakhat pakhat le pakhat an i silh an i vel tikah daihnak a tuahtu okatha lawngte an si i atu hleinganak U Chan Hrei cu buainak a chuahtertu a si. A pakhatnak ah atu cozah lei nih a kan pekmi lam 40 le meng 40 le meng thum ziru in Surngen tiang meng thum meng nga si i meng thum cawhpiak ding ah cozah nih an pekmi kha amah duhnak in a zulh caah cozah lei kha kan hal i ziah mah ti hin Surngen ah inn a thawk ti hi kan hal tikah a cozah lei nih nan kan chim cu hau lo nanmah minsen thuk in raṭin u an ti i kanmah tisen bi inn 30 le inn li in minsen kan thuk. Cu khawn Surngen ah inn 12 hi an i tel ve kan pale hna an tel ve in minsen an thuk ve. Asinain anmah kha cozah lei nih khan mah ti hi a si an ti caah khan Chan Hre nih a duh lo. Asinain Chan Hre nih khan kan khua minsen a thukmi pawl kha Surngen ah ra u, nan ra lo sa cun kan ra hnawh lai ti ka si i nazi pahnih in an khuapi te in an rak kan hnawh. Minung pahnih a kan puak. An thi he di a luang dih. Asinain amah khua khawh in Surngen ah an kal an kir i Surngen pawl hna cu inn 11 pawl hna kha inn khat hnu inn khat sandla an pia i speaker nih an au i an tlerh hna. A hnu ah Surngen zong khi Surngen ah U Cin Thawng inn ah meeting an tuah mah kha cun an ra hnawh i mah kha U Lian Mang te pawl hna pawl hna cu an vuak. Atu hi kan ruah tikah Hi tluk in kan osu hi a zaw ngaingai u le nau hna. Hihi ṭhatlonak ah khua khang piaktu hna cungah zong kan lungfak kan lung a ṭha lo. Kan osu hi a dam lo ti hi ka ruat le kei ka lung a nuam lo tuk. Cucaah cun a ruang cu hodah si kan tiah cun U Ochoji hmu chan hrei ruang a si. Atu zong hi hi tluk hin har le fe in kan ummi Hakha zong siseh, Falam zong siseh, cun Tlangrual zong siseh, an chuahtak dihmi hi ka ruah tikah upa pawl hna cu kan lung kan lungre a thei tuk. Cucaah cun zeiti khawm siseh, cungle upa zong mi siseh khazain zong siseh kan ṭin na zeihmanh a ti lo atu hi a ka ṭi lai sa hmuh ah ca kan chia i a ka ṭi lai sa hmuh zong ah zeitindah hi tluk hin harnak feinak a kan tuahmi pa hi zeiti khom siseh a kan dinpiak khawh nakhnga kan kan nawl. Cucaah cun kan khua kan ram hi kan osu hi atu lio hi a zaw ngaingai, a dam kho ti lo. Dam khawhnak dingah si ṭha tein rak kan chunh piak u ti hi si chunh cu amah rian hi rak kan phuah piak u, cu lawng cu kan khua kan ram he a dam lai tiin ruahnak kan nei. Tu kan khua in kan hmuhmi cozah lei nih bawmhnak kan hmuhmi cu 16 le 17 zihlawng kan caah ting nga se kha atu ni tiang hi kan hmu lo. A ruang cu U Chan Hrei nih a kan pek lo. Pakhat a pahnihnak ah nau a neimi nu hlan lio in 2018 ah khan cu a kan pek lo, thlali ca a kan pek lo i kanmah nih kan ṭai i a hnu ah khan a kan pek ṭhan. Asinain atu hi 2020 19 19 ah khin COVID bawmhnak kha kan hal i a kan pek i asinain Chan Hrei nih khan a kan pek lo. Cucaah cun kan thin ka thin har i atu hi ka ṭai Chan Hrei hi. Cucaah cun amah tangka a kan pek lonak hi a ruang zeidah a si? Amah tangka ma si? Cozah tangka cozah lei kan hal tikah kan pek an ti atu ni tiang Chan Hrei nih a kan pek lo caah keimah nih keimah u u bo nih hin ka ṭaimi si atu lio hi. Cucaah cun ramchung ramleng thil hi a ṭhami maw a ṭha lomi maw a tuah ti zong kha ṭha tein nan zoh hau, nan nan hngalh hau. Cucaah cun amah atu hi tangka ting 50 le khua ca in ting 50 keimah ka chuimah ca in tangka 30 tangka 30 keimah ka ca cun a har ko. Asinain hmailei caah rianṭuantu hna caah ṭhannak um seh tiin ruahchannak ka nei caah kan ka ṭainak a si ti kha nanmah cung zong ka chim duhmi a si. Kong piahtana he pehtlai in surngen in ṭhawlmi inndawng 11 hna cu Pu Hrang Lian, Pu Peng Uk, Pu Khar Lian, Pu Van Peng, Pu Thawng Khia, Pu Lua Thawng, Pu Ni Khuai, Pu Van Hu, Pu Chan Khia, Pu Cin Thawng, Pu Lian Mang kan si. Falam ah inn dongkhat, Haka dongthum, Tlangrua dongkhat khua ah a ummi pawl kha ramlak ah aa thupmi inn li an si. U Sui Pum ka si i keimah ka pa cu U Kung Mang si. Pa cu Surngen Osu chungah ram uk bawi pakhat a si i Pathian nih a zaangfah i nihin ni tiang a kan nunpi khawh rih kum 90 le kum li a si. I amah U Kung Mang i a fapa a hniang bik ka si. I keimah ka rianṭuannak cu cangsa ka si. I leipiah kai ah leipiah ka si. Atu leisih alaka tisen ka ah rian a ṭuan liomi ka si. I tuni tu caan ah keimah share ngaimi biachim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun U Chan Hre le a phui pawl nih ka dum an ka hrawh piaknak kong kha tlawmpal te chim ka duhmi si. U Chan Hre le a phui nih ka dum an hrawk ning hi hi bantuk hin si. Ka dum hi lam Zuachin Selan tisen kha le ka tisen kha le Surngen Zuachin Selan kha a phiatmi a si le mah ka lam pong ahcun ka dum cu um i lung ta cheh ding si i mah ta cheh ding ah khan lung kha hlonh viar ding si caah keimah nih mah lung kha a pam tuk lai ka ti i tansu cu tanzaka kusa in mah hi amah khan a si lai ka ti in tiin a kung cia tampi dih in lung ka rual hau ca dum hau ca in ka rualmi si. Mah ka rualmi cu a cin in cin 30 renglo si. Mah ka rualmi kha U Chan Hre le a phuai pawl nih cun zakra i ka lung kha zapi tein ka dum chung a lam thlang ah ka ṭhial piak dih an ka hlonh piak dih i mah an hlonh ruang ah cun ka dum kha zeihmanh ci thlak awk a ṭha ti lo. Hlei ah ci ka thlak ciami lingmaw siseh, wa u siseh, thlaici ka cin ciami zong kha lung nih a khuh i ka sung dih, an thi dih. Cu lawng si loin tisen kah le kha kuṭhu kuṭha in lan a phoh, an pho ṭhan. An pho tikah ka dum a chak, ka dum chak ah khan an pho i mah an phonak ni me zong hi keimah ka ram a si. Keimah ka dum zong si. Keimah zeihmanh nawlnak zong um hlah, chimnak zong chimchungmi zong um hlah. Cutin cutin kan tuah lai ti zong an ka ti lo i mah khan lam cu an cawh i lam an cawhnak level vialte kha ka dum ah an tla dih. Lung he vawlei he an tla i ci ka thlak ciami wa u te hna, zongta kung te hna tam tuk ka sung dih. Cu lawng si loin nga ka zuatmi kha nga ka zuatmi kum nga chung nga ka zuat cangmi si. Mah kha lam an cawhnak ruangah mah paih vialte kha lung nih a nenh dih i ka ti hnar zong cu zeitikhmanh tuah awk ṭha ti lo. Lung lawngte a khat i paih vialte kha kuai dih tikah ti a cat i ka nga kan kha a reu dih i ka nga kha an thi dih. Khakha keimah ka um lo kar ah an tuah tikah a hnu ah ka va zoh tikah ka nga zong cu an thu dih i zeiti zeitin hmanh tuah awk ka thei ti lo. Matin an a rawkmi vialte kha an theih ko natein keimah sinah kan sual kan palh cutin kan tuah sual ti zong um lo an ka nihsawh khatin kan an ka zoh i nihin ni tiangah U Chan Hre Kutan zong in keimah sinah a kan sual kan palh ti zong a chim lo zeihmanh chimrelnak pakhat hmanh um lo. Keimah nih ka thin hung tuk i kha taza cuai direct a ṭha lo palik tlaing a ṭha lo ka ti i a mah le mah kan si zei khawm san lai le lai kan si ka ti i ca zawce ka hal hna. Zawce tal cu ka pek ko u ka ti hna le zawce piak khat hmanh an ka pe duh lo. Mah caah cun Zawcen ka pek duh lo ruangah atu hi taza ka cuaimi hna an si. Hi kan bia zong a cat rih lo tu ni tiangah. Cucaah atu lio Surngen Osu chungah a Surngen khua chung i piahtana siseh atu keimah dum thil a umtu ning ka dum lung ka rualmi camin tetet bak in hramhram in an ka hlonh piak dih ka dum an hrawk dih ti hnan vialte ka sung dih nga zong ka sung dih le vorh khatin ka dum an ka hrawk piak ka dum hi ka dum zalan pakhat chim ka duhmi cu ka dum ka timi hi me luat me zai zong si lo ngangai tiah cun phu phua pai ne mi bak si kan ram si pupa in kan rak ngei ciami ram a si natein tuchan cu cozah hi cozah nawl kha zulh a hau ka ti ve le cozah mu policy za bakin anmah sinah mi ka ram ka sau ve i cozah zong nih hnathawng thong hnih le kum 13 bak ah khan pungsan kan te nga kan ka mi ka ram zong um te nga si te nga pungsan te nga le hika hin pungsan khuni mah hi hnathawng mah kha pungsan te nga si pungsan te kanmah ram Phuphua pai nih a si lawng si loin kei cu cozah cu ka upat ve hna caah upadi bong a vun ding ka ti i cozah duhning tein mi ka ram zong ka tuahter i cozah zong nih pungsan taya nga le pungsan khun-hnih timi mekaram a sit te an ka chuahpi mi an ka chuahpiak mi si. Mah tluk i a si ko mi tete ṭhauṭha a khainlung ko mi thil kha U Chan Hre U Song Hu bak in hramhram in ka dum cu ka vawlei zong an hrok i ti hnan ka thlai ka ci thlai ci ka cinmi vialte an hrawk hlei ah nga ka zuatmi tete zong an thi dih. Mah ca cun ka lungfah ning hi le ka ngaihchiat ning hi chim khawh si ti lo i ka chuahka tein nihin ni tiangah kan osu chungah hi bantuk hi a um bal lo. Ukatha zong kan pupa chan in siseh atu chan tiang atu phizat hi bantuk i hnahnawhnak le rianṭuannak le hi bantuk in thil kal ning hi ka hmuh bal lomi le ka thei bal lomi thil si. Mah ca cun a ruang bik cu U Chan Hre le a phuai anmah U Si U Song Hu hi ruangah a si timi hi ka theih caah kei nih ka ruatmi cu Kawl nih taci makang zua piat timi phungthluk kha nihin tiang ah ka lung a um bak. Mah ca cun U Chan Hre hi mipi zong nih an thlauhkhan men ko lai. Natein taci bawi pakhat upa pakhat amah kut cungah hi bantuk thil a chuah tikah keimah cu U Chan Hre hi mi ṭha mi ding tiin lungwah ti hmat ka piu bak. Cucaah amah U Chan Hre le a phueh ka dum an ka hrawnak an thil tuah ning hi ka lungfa taktak ka ngaihchiat ka thin zong hung ka khuaruah zong har. Cucaah cun a si khawh ahcun amah hi zeikhawm si zongah a rian in ai din lo a si ahcun kan sungin osu hi cu zeitik hmanh ah a dam kho ti lai lo tiin keimah mi pakhat a nei in ka khansami si. Cucaah cun a si khawh ahcun mah U Chan Hre le a phuai pawl hi si khawh ahcun ṭuanvo lakter loin a dang mithar tete nih thinlung thar tein kan khua kan ram caah khin rian kan ṭuan piak hna sehlaw ṭha hnga timi zong kha keimah ka lung ah a chuakmi si. Dum an ka hrawh piaknak ruangah hin keimah ka lungfahnak le ka ngaihchiatnak le ka sungnak kha an ka tuahsernak kha ka langhtermi si. Chan Hre hi pakhat chim ka duhmi cu tukum chungah Naypyidaw bakin kanmah Osu caah engineer an rak thlahmi um i me van ding si. Me vannak ding ah khan simanking a ra le nikua kan kan surngen Osu ah nikua an kan cam hnawhmi si. Tha den an le la di i makhan kha mai cu nan sok lai nan hmuh lai ti si kanmah zong kan lung kan i nuam ngai. Tamda cung zongah siseh bawi le cungah kan lung ai lawm ngai. An kan tuahpiak ṭheo lai timi zumhnak kan ngei. Kanmah Osu ca lawng in si loin a si khawh ahcun mah kha Lautu Maram Zophei tiang in a si khawh ding in cunglei nih Bahule nih timhtuahnak an ngeimi kha si. Mah timhtuahnak kha an ngei i engineer zong an rak thlah i nikua an cam i he tiin an thlan chuah in an rethei thabat ngai in kanmah caan rian an ṭuan i mah kha sohluat tin ding si. Kha sok u zaun tein nan sok lai i mah khan cun kan in tuahpiak lai ti si. Natein atu U Chan Hre Osu Ukatha pa nih a sok duh lo. A sok duh lo caah a hnu ah cun a nan sohluah um lo caah nan nau cia cang a ngah ti lo ti si i mah bantuk sungsung hmu te hna zong kan vun ka vun ruah tikah cun a kan ukatha pa hi a si kho lo hi bantuk thinlung a ngeimi zeirung dah si amah rung pe kanmah sungin osu long si loin bawi le nih cunglei nih rak kan tuahpiak hna seh law kanmah osu long si lo Lautu peng Lautu peng lawng si lo Zophei Maram tiang me zong van khawh ding in kan i ruahchan mi te kha amah ruangah kan sung timi zong ka vun theih tikah tampi ka ngai zong chia i amah cungah mawhchiatnak tampi ka ngei ve. U Cin Thawng ka si Surngen Osu Surngen khua chungah khuasa mi ka si i tutan hi ka lungretheihnak le ka ningṭihnak le nganfah kan innak ka ti ko lai. U Chan Hre le a phuai pawl nih a kan tuah an kan tuahtonak ah hin ka lungfak tuk le ka ningṭi tuk i hika hmun zong ah hin tlawmpal te nan sinah hin langhter ka duh ve mi si. I U Chan Hre nih le a phuai nih a i surngen ah a inn an hrawhpiak mi cu keimah U Cin Thawng hi ka si. Kei hi ka kum kum 60 ka phan cang. Hi hi zei ruangah a si ti ahcun kei hi Surngen kan khua caah hin kanmah le kan ti khawh tawk te cu a rak zuam ve mi, a rak ṭuan ve mi ka si. I hi bantuk thil a can zong hi zeiruang a si, a si ti ahcun kanmah Surngen le Tisen bi kar ah lampi kong cozah lei nih a kan bawmhmi lampi ṭa cheh kong hi si. Hihi hi kong ah hin kanmah pawl hi cozah a min ning in ṭuan seh tiin cozah a ṭhokhanmi kan si. Cun U Chan Hre le phuai pawl nih khin an duh lo caah khin kan inn zong hi ka inn zong an hrawh viar. Cun cu lawng si lo vel zong an kan vel chih rih. Kei hi mi khuasa kho ka si lo caah hin hawidang bantukin Hakha khi myo pawl le pitu sehzung zong a kai khomi ka si lo. Khi ka tuar ka innak an ka velnak ka nganfahnak hi Hmongtlang sizung ah Hmongtlang sizung ah ka va kal i Hmongtlang ahcun zei ruangah ka va kal ti ahcun ka chungkhat pawl zong khua an sanak a si caah khin Hmongtlang sizung ah zarhhnih tluk ka va um. Ka fale zong hi Falam ah ka fapa hi a nupi fale he Falam an upa sinah an zam. Zei ruangah an zam ti ahcun an fale zong kan vel rih lai. Khi kan ngol lai lo ti khan U Chan Hre le Phuai pawl nih khan an chim caah khan um khua um ngam loin Falam ahcun an va zam. I Falam ah khua an, an upa sin ahcun an, an va um an, an vai dor chung an vai dor. Cun cu lawng si loin kan nu zong hi keimah sinah a hung i atu hi umnak kan nei lo caah kan inn zong kha an hrawh dih i umnak zong ṭha lo. Kan inn zong cu rem awk zong ṭha lo zeicahtiah rem ngam zong si lo. Mi ralhrang bantukin kan ṭih hna caah khan kan inn zong ah kan um ngam lo. Kan inn zong cu a herh ahcun piaṭaih bantukin a zan i biman bantukin kan chiah ka chiah ko lai ka timi si. Atu Hakha kan rak dawr i Hakha ah kan um. Cu lawng si lo, U Chan Hre hi a lungput hrimhrim ah hin 2015 thimnak in Ochoyi hmu kanmah surngin Osu nih kan thim mi si. Rian a rak ot ka tein zeidah meeting ah a chim ti ahcun zatmi zatphah khuanu khuapa ti cu um lo. Atu khuanu khuapa simi khua caah a chimrelmi tlantlatu hi khuanu khuapa ti duhnak si lo. Innkip hi innkip hi khuanu khuapa nan si tiin meeting hrimhrim ah a thanh cia cang i cu lawng si loin meeting a herhmi um tikah khan khuanu khuapa hlan deuh ah an rak hmangmi pa upa deuh timi biachimnak lei siseh a zei poah ah khua caah hmanmi pawl kha cu amah nih hnu a chit hna i khi a innpa cun khi bia chim setsai lomi fa hringmi mi paohpaoh kha khuanu khuapa an si tiin a khoika lei paoh ah aa ken ai kal ai kalpi i a hman tawn hna. Zeiruang a si ti ahcun cucu a duhmi a tuah duhmi thil a um ti kha kan theih cia cang. Kanmah kan chim paoh ah zei ah kan rel piak lo. Cun kanmah kha zei a herhmi ummi biaherh a um paoh ah kanmah khan a kan au ti lo. Amah a duhmi amah chim ning in e a timi pawl kha au hna i hihi cu a tuah duhnak a um a tuah duhmi um timi a tuah duhmi a um caah ti kha kan kan theih ko i hi tluk tiang in kanmah pawl nih cun zei ṭaing zong kan ṭaing bal lo. Khua caah tiin cozah lei nih an kan bawmhmi zong zeitluk a pingpang in a kalter zongah kan theih ko buin zeihmanh kan chim bal lo. Atu a hnu bik ah lampi kong ah hin cun kanmah nih cozah kha kan ṭhohkhan i hi ruangah hin kan inn ah khan keimah zong cu ka inn ah khan a phuai pawl kha a phuai pawl ti cu khua chungah michia hru deuh kan ti ko lai zu a dang dang hna i kan lu hnawh i kan kan inn zong an thlei bo dih keimah zong an ka vel chih i hi bantuk khua mi sinah khua sami inn 11 pawl hi cu ṭhawl kan si ṭhawl kan si i hi atu khua zongah kan um ngam lo. Kei zong cu Hakha kai dawr i hi chanhre hi hi bantuk i atu tiang hi a dai rih lo i kan fale kan nau zong le zong an bawr i khua zong an pan ngam lo. Cucaah hi chanhre hi a rannak in a rian in nan kan dinter lo ahcun khua zong kan hlam ngam lai lo. Cun kan osu zong a rawk lai. Cun minung zong kan ṭih, zeicahtiah a lungput hi ralhrang lungput hrimhrim a ngeih caah hin ahohmanh nih kan ning a ṭih kan ti ko lai. A hmaanmi vei pawl hi minung pawl zong hi zeihmanh khua a ruat lomi minung thah le nawn zong a ṭih lomi phun deuh khi zu zu dangh buin a hman hna caah khin khua panh kan khua lei kir zong ah hin kan ṭih caah kan umnak kan ṭhut kan dirnak ding zong hi cunglei nawlngeitu hna nih zeikhawm si ah kan nih cu ralhrang ṭih in a rak zammi kan si dokhate bua in a ummi kan si caah nanmah bochan in hi bantuk tein nan sinah hi bantuk ruahnak le ruahnak hi langhter ka duh ve i kei cu saupi zong chim awk zong ka thei lo. Nanmah bochan in hika kan khua hi bantuk thil a cangmi hi nanmah tu nih a ṭhatnak in zeiruang a si ti cu kan chim kan chim ko i nanmah nih a herh ning in ṭaun kan lak piak hram u ti kha nan sinah langhter ka duh. Ka lawm. Atu kan chimmi hi kanmah le kanmah bochin ding i theihthiam lo ding in kan duhmi si loin kanmah le kanmah kha kan i rem kho ti lo caah cozah lei zong in i rem khawh chung in i dawt khawh chung in kan um khawh nakhnga nan kan tuah piak nak dingah kan chim duhmi si. Nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan nei tiin ka bia ka donghter. တာဝန်ရှိသူများမှအုပ်ချုပ်ရေးမှူးဦးချန်ထိတ်ကိုဇက်စိတ်ပါဇန်တောင်းဆိုပါသည် အုပ်ချုပ်ရေးမှူးဦးချန်ထိတ်ကိုအုပ်ချုပ်ရေးမှူးတာဝန်မှဇက်စိတ်ပေးပါရန်တောင်းဆိုပါသည် ဝန်ကြီးချင်းပြည်နယ်ဝန်ကြီးချုပ်ရောချင်းပြည်နယ်ခရိုင်မြို့နယ်ရောကျွန်တော်တို့တင်ပြတာကျွန်တော်တို့စာတင်ခဲ့ပြီးပြီကျွန်တော်တို့လည်းအခုအာဆက်လက်တင်ပြပြီးပြီအဲ့ဒါကိုအရေးယူပေးပါရန်တောင်းပန်ချင်ပါတယ်ဦးချန်ထေအုပ်ချုပ်ရေးမှူးရှင်ငင်းအုပ်ချုပ်အုပ်စုအုပ်ချုပ်ရေးမှူးဦးချန်ထေကိုအမြန်ဆုံးတာဝန်မှဇက်ဆေးပေးပါရန်တောင်းပန်ချင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Surngen hol in kan hol in ka rak pe lai. Te oto no to nama bu khota at liata ima chungi liata Ama khu ma ro hna tho na pa hi nam bu thi tho ka lo tho tha te te a te te hi te te ja chi ne a hna tho pe hno ne te ma pri chu ta yam lo ko te za ta a re na za ri he ta pa za a the i am te ta khu ne ku ko khal za ta ko khal te za ta a re na ta pa ai ta ta hi a ta te ta ko khal ti te ta ama to a to to ti te za ta a pa a im pe mo ta pa za the vi am te lo ko te dem pe mo tha e ta ti kho ta de chi ta na na im khu ma ro na a hno den ko ta a te hi a tu na da ri kho vi am na ko ta hi lo hi zo lo da a tang pari pa ta to am na ko te im ma u su hi am hi ta tang pari pa ta na no pari pa ta ka tem u su da kha sa the vi ma u su da to da the vi te ha ta to te am na ko te ho la au tu na ma bu kho ta im su ma ro chu to na hi a si ve ta thi nam khu ke cha a hi dam ni wo hi la ta su la ta ma a ma pia ta na hi chu a ta ni a pa pian te a to pha pon te ta a pia ta hi pa kha ta kha le la am ta ta tlu ta ta im bu ri chi mal ta ta ma ne hi la a su la ta lo pa a pa than ta lo pu ka ta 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 lo pu ta tho ta ta 青 te tu za cha ro ncha bui tau kha cha te ama kha a cha ja ta a mi ta cha tho ta ta 青 lo chia ra pa ta ta a mi pa pia ta a u cha hei ta 青 ta ta chia na cha kam ding da cha ta na ka ta 青 ta tam ta chia ama kha ba tho ta ta cha cha pe te a ka cha ja ba tho la hia ta tli ma ti te a 他他的的米切比都的，啊，这样米你的米切比的把定子的，给嘛，啊，他那还是看别在的，到死了没，把门脱了都给这，你们老一啊，把然后那个的，把啊，这样的，你们老一米就顶不开说的老一老不那都是这样说的，那个的，啊，这样的还你别这样的的，啊，老一米切他了的吧，你们脱了把做。 从给他老切人口里，个在从给他老切边面口西，从给老切人面口西，装好做事了。啊，这家里面你给他们老啊手说的，他那个的，啊，从给他到这家里你别啊，他不让儿他嘛，大家你们老些啊，明年就顶不里的，哎，那还特别可能个的，啊，他那些俺们门头不做，俺们那个的啊，他那出来的，那也没地这。 从你老七八口里在的是么里卡啊，普通的面把吃那个的啊，等你什么去的，从你老七八口从你肚里把你的地带啊，等你嘿啊，三代面别说吃的你们这别的吧啊，咱们娘们比俺们的的啊，把啊到的们娘们都把啊等你都把的判那嘿，俺们好不着，老个的做的啊，他把表不表着而已啊，俺们好一的啊，老个啊而的嘿。 他吃的不，到这里都他吃的的，每天，老婆那边，老婆那边的嘛看，做人很看不你的，俺们吃，俺们吃知道，不，俺们老吃看，啊，给老一泡的嘛，不，明年没少看了的不，俺们都知道，俺们看，俺们搞了看，俺们有出海呢，给们没拿了吧，给咱们老泡也没多少还领的，俺们看的啊。 阿里去不知，阿里去那个的金多的里的，俺们个的，俺们带子大的，没也可以提里的，老个的在，不认为认的，不认为啊，他那那肉的啊，等于啊，啥个好的面不那阿为老个那做，老这村里做的老怕被去那个的啊，啊，等于老个还没里不做，不认为都都是那肉的啊，不认为啥个好的等于啊，啊，提着我我啊提着我提了。 但那么提提里在给这不看呢，我是说了老高比得的呢，你别的那头哎，到早那个的，啊，等你对对，你不是么还早提里的，啊啊，等那本来我们还到早，啊，等个这面等口说是早为，啊好吧，啊，在稍微的啊好吧本来还到点嘛，别的那还啊不不，俺们在这别的那说看儿子在打死了嘛，不，今天让他啊多跑的，他的皮心他的啊来的早嘛，啊，等个这啊。 不，李家楼里跑着，你们家楼里跑着，啊，到到到跑跑到跑跑，这里谁的啊，得厉害的啊，人么谁做的，不啊，我里不他说的着， iman na mu na mu ta ta a wa li pa a khu ta ngi hnu ta ta sa pa u la da a pha chu chu ru ta pha a ro tin te za pha am ta ta chu za sei ho lo ta pa lu ta a a men pha a ma pha kha pa lo i chia ma ta a pa pa lo cho chia ma ta a khang sai te am chu ta ta kha cho ta a hma pa hi a ta ni hi mri khu che a hma pa lo ne ta hi ne mri khu pa cha a ho u cha he zai ma hu na ka cha vi ba kha za ke du na ka za ba kha za ke hu na ka cha vi ma khu cham ro cho ta a hma pa da hu a hma pa a lo ne to kha ni mri khu pa cha to kha wo cha chu khu an ta ta ima lo ka hi sa kha bia cha ama lo hi 他是在这村里了七八都做的，可在木的做的，可在木的做做的，可在木的阿里子，阿么老一子，不，他是在这村里了的七儿那在，哦，他妈不来可别，他们这他妈不来可别，我列到问题不来的，我们出去做的，你这皮口做的，他是在这啊，村里了七儿做的，这里现在啊，到别的去啊。不，他是在这切的，没头出切，都是这种，还没头切的。他是那村里没变啊，他他们做的，俺们没变啊，不是列的阿到不没弄去，不闹事闹事对那么固定啊的，闹事对点子的，俺们闹事对可到，老阿切边那的闹事对个点子的，闹事对那么定了的，早开那么定不好，日本那么定不好，俺们可到，不老差那的。不，你这不是把也闹事对的，你这比开对不对？明年带不走，俺们看啊，毛出日木的，啊，你这闹事对的二边，你们啥子的，忙呗，对对，闹事对，彩礼的早的，俺们在的日本人早听着看，彩礼的嘿，你不来不早的，啊，这些都在，俺们每年闹事对和每年可不是把罗的，明年都他的，你们彩礼那个到等嘿。一面手的那抓一刀开啊，一个出出包口。